Questa è la Coppa Italia che ha vinto il Napoli, grande, grande Napoli, ciao, ciao da Lucianino, forza Napoli, grande, grande Meret, grande parate, sul calcio di rigore, l'ha parato lui, la Coppa di Meret, alziamola, grande Coppa, va bene? Forza Napoli, abbiamo vinto, grande Meret, grande parate, forza Napoli, Grande, grande, saluto a tutti i fan, Giulia Molino, ma ci sei tu, mi rimani tu, e perdo l'equilibrio solo a dire il tuo nome, una nanna, nanna, sei tutto quello che è, va bene? Grande. Grazie.